An Buachaill Leisciúil. Buachaill an Leisciúil is a pádraig. Ní maith leis éirí ar maidin ná ní maith leis dul ar scoil. Ar maidin de híne seo caite, dlí a mháthair air. Aire a pádraig ar siise, tá sé ceathrú chun a hocht. Ní bhuairsigh aon reagra ó pádraig. Thua mamaí isteach sa siúmra culata. Bhí pádraig ina lí sa leaba agus a shúile dúnta. Aire a pádraig ar sa mamaí leis. Ní féidir liom a mhamadh ar sa pádraig, tá tinnis cinn agus tinnis goile orm. Chuir mamaí a lámh ar a éideann. Níl déideann rotha ar sa mamaí, ach chuireadh me fios ar an dochtúr. Tar éis tamall tháinig an dochtúr. Scrúdar sé pádraig. Chuir sé a lámh ar a éideann. Déach sé ar a hanga, agus ar a shúile, agus ar a scórnach. Ansin, leabhar an dochtúr le mamaí. Tá an Buachaill bocht seo go dona ar seisin. Tá sé an-tinn. Is olc an scéal é sin ar sa mamaí. Caithfidh sé fannacht sa leaba agus gan aon bhia a ithe ar sa an dochtúr. Tá buidéal anseo agam dó. Buidéal an-mhaith is é, ach tá blas grána air. Nuair a chuala pádraig é sin, tháinig scanra air. Phreab sé amach as an leaba, rug sé ar a léine agus ar a bhríste, agus amach leis go dtí an siomra folca. Is iontach an leas a thug tú dó ar sa mamaí. Phléasc mamaí agus an dochtúr amach ag gáire.